Nana Banji, nakaawid mat gaya man ni Chari. Nagrana kami kat iti palengke. Naglukmag matan. Idinto ta nakutong mat idi sakbay ang nagpasyudan. Kaslamot addan anak na. Kasta aya. Di kampay ngamin nagkita iti day karo batayo kay. Sapay kumaata nagbalbali umatan. Ta amo mati kinamaritis na. Gapukeng kuana dandani nagsina dagiti agasawa karo batayo iday. Ay, wanan niya. Ngam iti kasdi a kinabayag na iti syudad. Imposible mat ano awan pa'y nagbaliwan na. Nagbalbaliw mat siguro nana. Adak man na namang idarirag ikayat ko ken ka, Chari. Ne, nagsapa ka matanan nga sumarong Lloyd. Sapay mapanak agjaging tadta. Baliwam tulangan ti pumasyar niya. Ur-urayan dak ngamin dagja kakadwak. Inton malamlatan Saan pa'y nga tadta taada pa'y papanak niya? Alangarod Agsubli ak numanan. Kaya't sa pala ko mataad damat namnamakin ka. Inton malamlaangan nga agsautan niya. Tani agdardarasak nga pirme. Hiyang mun sakit diti agyan iti syudad Chari. Limukmag kamutan iti uray lang. Kas kamala naganakan iti kasta nga itsuram. Anya mat natanga ibagbagamat ba ni samot? Never been kiss kan never been touchak pa lang. Kasta ya. Si mabaling amin ti aura ti bagim. Hay, hamo mga ikas kaso datoy bagik. Isungarod nga agjaging akta kayat kunti kumutong. Ay wan, kumusta nga mat iti lugar tayo? Anya nga iti madamag. Awan lat tagayam ti nagbaliwa man niya. Mahilig ka lat iti chismis. Ay na, amumat nga tadtak lang manan nga makawid itoy. Mailiwak mat nga makisika. Ay wan, nakitakmat ni Cindy di kalman ni Jepalengke. Kadwa na mat dua nga anak na. Ngam apa nga kasjay? Hanmat nga karkaro padagay dya anak na. Agdumang amin ti ama dagiti anak na, Chari. Ha? Apay naglalaki ni Cindy? Ay unayan, saan mat nga napintas nga maglalaki kay Dit? Ay naglalaki asasawa mo. Saan? Ay ala, adawag ko. Mabait lang Sungbatak ti awag ko, Chari. Okay. Kasalungay, Chari. At nakadimot lang namnamakin ka. Lloyd. Ay ayatin ka, oray di palaon. Kunak nga ron, no di kan makita, ta nagbayag kamot namin iti syudad. Inkarik nga ron iti bagik, naglaklakayak lang na baro. No sana si katim asawak. Ay, tangay. Han kamat nga narigat nga ayatan. Wanan aklunan kan. Ha? Oh, di amanak, Chari. Kunak lang no awan namnamakin kan. Tiningiting ko nga mga perme daturik na kat adamatrik na kanyam. Iso nga, sungbatan kan Tabaka kunak no agbaliw tirik nam. Ay, sigurado akin kan, Chari. Oh, kamon dyanan na, inaklon-nakmot lang. Sapay ko mga ron atahanak to nga paldaangan niya. Santo Apolos, promise. Iraklon mo mat gaya man niloy, Chari. Wan nang. Di tanto matlang titurong na. Apay ko mga ibaybayag ko pa'y langay. Nasingpot matkit din niloy. Nagagat pa'y. Man nakawat pa'y kit di Ay uwan nang. Am-am mo yun ni Cindy. Diyan nga kaadalaki di high school ita kabang iba nga purok. Ay wala. Am-amok, apay ka de. Naglalaki mat gayam. Katnukas la Maria Clara ididay jati gargaraw na. Idagis eskwela kami pa lang. Anya? Naku na nga ni Vanessa nga sa baliti ama dagay anak na agduma. Ay naanak ko, adday ta kamanin ako nak. Natural nga agduma ti ama ti anak na. Tanabalo ko nga rod ididamaw. Itataad damanin baro nga asawa na naadaan damot iti anak. Iso nga agduma ti ama tay dua nga anak na. Ay, kunak ano naglalaki? Hey, sapay na istorya ko ni Ija Istor ni Nana Banji. Antomad ngamin nga ilaw-lawag nga perperme ni Vanessa timbaga na kanyak. Ay unay kamot na anak ko. Di mo la maikat day ta akin na chismusam.
chismosa nga ibagbagayaw mat nga hamat Tanya nga rod ti awag iti kasta nga aramidem. Pakaisag makam dayta, no di mo isardeng ti kasta nga aramid mo. Ikataman ti kasta nga ugalim tanagalas. Dayta laag sagsagap iti maichismis mo tar aramidem. Ay, naimbag, tayta ka lang ay may dito yung store ko, tsaray. Tano siya, nagrana kayo kumakan ni Sinday. Sapay makaung-unga, tamang damdamag kan ka. Ni, apay aya, anya ti basol ko kanya na. Nalipat am sa matan di sinasaom idi namin san dito yung store ko kontra kang kuana. Ibagbaga man naglalaki, isungag dumati ama dagiti anak na. Ado tinakangag iti dayjay kat indanon dalaki di kang kuana. Ha? No naranaan na kalaang dito ay jak amo no niya tinaramid na kan ka. Nalaos ti luksaw na. Imbag ko mga rod no pudno mat ti sinasaw may papangkang kuana. Basol na matan no sakitan tinakam na timang mangag na. No awan gayam kinapudno na dag wali maklaang. Han ko mga agre-react. Tano agre-react guilty. Napasaktam nga rod mo't di tao. Nakararsagid mo't. Aywan, ikandak man kit diti sabon nga para laba. Darasan nyo tahang ko kayat nga agbayag itoy. Baka agsubli ni Cindy. Ay, apay mabutang ka mo lang. Ay, saan? Hangko lang nga kayat ti gulo. Vanessa, ni Mat Arlen nga anak ni Punso nga agbabalot data lumabas. Masikugmat. Aywan, nagkapumot lang ang iti syudan. Kat asino nga iti ama data si Kugna. Jak amo tadamag ko kat agmay may samot ang nagawid dito lugar tayo. Awan mat kadwan asim mangpet. Ay, no kasta intarayanda. Nagsikog nga balasang. Linoko dalaang. Jak amo Ay sus, saan man atila sasawam? Alaagawid kakit din. Agsenata dito yun, Chari. Hello, Vanessa. Busy ka? Saan mo tunay? Apay aya, Chari. Aday ba nga? Ay, hanak namin nga makaid na. Ni Ma'am Josephine nga kaaroba tayo. Agsasabali ngamin ti makit kita ka o nagkanrom-romwar ijay balay na. Agtutubo mat. Di mat balo day jay. Agsusukat sa matan ti lalaki nga mapmapan ijay. Sapay madlaw nga agtutubo pa lang dagijay nga lalaki. Ado ti agtutubo nga scholar ni Ma'am Josephine. Saan laang mat alalaki, pati babae. Aya, ngam aha? Amompay no pud no nga scholar dagijay. Balo ne Ma'am Josephine. Kan medyo baknang. Baka nga'y sugar mameda. Tila ibagbagam. Agatap ka manin ako na. Sige kit din tani. Adapi aramida. Bye. Hello, aguraya. Naglukon? Inidupnan. No ninanang matgamin ti pagdamaga kat agungat. Ibaga namanan nga chismosa kat haanak mat nga chismosa. Amoyo ni Arlen nga karobame. Nag-awid nga masikog. May sana. Madlaw nga tinalawan ti lalaki. Hay, no siya kakatang ko nga itulok nga kasjetara may danda kanyak. Ay, kustaya. Ay na, kasi mga rodan wagpas ngay ngawan na matanak na. Uwan nga rod. Ay, saan mat gamin nga nag-ananad? Kasi nga madan samat ngamin suker da dya nga babae. Maganab ati suker. Kan amoy jebak na nga balo nga kaarubame. Ni ngay Ma'am Josephine. Boyfriend nan sa madagi jay agsusukat nga lalaki nga mapmapan ijay balay na. Uy, madlaw ngamin nga agpapaaram da dya nga balo. Nagkite nga ka na yung tipalda na. Chari, agawid tan. Adagur uray abisita mi jay balay. Ne, asino nga bisitak? Jak am-am day jay. Basta umaykan. Ang sige nga ron kakadwan niya. Ituloy tayong tumanan tag mimete ang namaminsan. Ag-awid akpay. Ayan ti bisitak nga ibagbagayo mat. Awan, kun kunak lang day jay. Tapno sumurot kan kanyak. Anya mo day jay nga ibagbagami jay istoranak ko. Di ka lagbain. Kasanon numakadanon iti masak nan dagita nga ibagbagam.
Apay, da kasayamat agipadamagmat, nanangmat. Di ka mabutang. Inton ipabarangay da ka iti kastangar aramidam. Apay ako mga ipabarangay dakngay. Pudno matamin nga ibagbaga. Pudno nga. Apay, adda pa manaknak mo kadagita nga ibagbagam. Di ka laagbutang iti kastangar aramidam anak ko. Tsare, bumangon ka dita. Adda simangpet asumon mo. Anya nga sumon nga ibagbagayo mat? Papayaban da kay di barangay hall. Indarum da ka kano da sindi kan Arlene. Ha? Daytan ti bagbagaken ka anak ko. Di mun tumo ngamin maikaem dayta bibig mo. Tila sasawem imbag kumaan upod no. Kat anya nga iti aramidak nanang. Anya pa'y ngay, inkasangwan idaa. Sangwam ti bunga ti aramid mo. Nakababain sa matimapan ijay. Mabain ka sumangaw ngam di ka mabain ka dagiti sinasaom ngawan mo't kinapudno na. Malakitin, agawaam ti agpulas, tamapan kan ija barangay hall. Kuyo ganda ka? Ay saan, mabainak. Si kalaangan ti mapan ijay. Kat, kumusta nga iti panagsasangoy ija barangay hall, Chari? Katkas jay nagpakpakawan na kanya da, kat napakawandak mat. Naimbag ata pinakawanda ka pa'y. Naimbag ta saan da ka pinagmulta. Pinagmulta dak ngam pang merienda laang. Tila sasawam to mga min. Hay, kabut-butang ti mangibagay ti sikreto kan ka. Tadi mo amo ta agidulin iti palimod. Kasla na lustred ngamin tadilam. Hanmat Sapay nainayunam ti bagbagam. Naimbag ta saan inayon ni Ma'am Josephine anangidarum kan ka. Tano saan ay sus delikado kan. Ng panagkunak, di na pa'y naamuan ti imbagbagam. Iso nga awan pa'y aksyon na. Iso nga idawat mo asapay kumata saan maidanon kan kwa na dagiti imbagbagam kontra kan kwa na. Apay nga min ayang agreklamo da no awan kinapurno da dyan nga imbagbagak. Talaga kahit di nga guilty da Nita, di mo ka di maaklon ti bidot mo. Na-pride ka matlata, Chari. Masurunak ngamin. Takon di darum dakit din. Kaluban dati madi nga aramid da. Ay, awan lat tagayam. Malangarod panawan kan, Chari. Tadi mo amo ti mabagbagaan. Apay nga tananang. Hanak matan nga kasasaon ni Vanessa. Hanapay sungsung batan ti awag ko kanya na. Apay ngamin aya. Amo awan mat basol ko kanya na. Ngam, hanak matan nga panpansinan. Kasano, kat may ramraman mo ngaminang kan ka. Gapoy ti kinalustred tadilam. Anya mat data nga ibagbagayo mat. Katuan mat, da kayo ti kanayon nga agkuyog. Nalabit, dinan kayat ti makikuyog kan ka. Tama nga no mairaman ang maisagmak, no di ka pa'y lagbalbaliw. Panunutan mo nga min dagiti isaw-sawang mo, anak ko. Dagiti imarmaritis mo, no pudno mo laang wano saan. Kan oray man pudno bilang, awan latat ikarbengam amang sarsarita iti padam at tao. Imbes amapan ka ag chis-chismis dita, agmula ka kit diti kamuti dita arubayan, tapno adda og gutom asidaan. Chari, pudno ka di tinadanon adamag kanyak. Impabarangay da ka kano. Itaak lang amin manen anak kaawid. Takalkalpas ti project mi ije kabangibang ang barangay. Ay, awan day jay. Misunderstanding laang. Narisot mat lang nga dagus. Anya? Saan man nga data ti pagsaritaan ta. Dikit di maipapan kanya ta. Kakaiso na nga nakaawid kamanan. Anya ti kayat mo nga sidaan. Taglo to Ito yan balay ti panganam niya. Uray anya ditan. Basta si katinagluto, Chari, mahal. Ay na. Nagmayatan nga ganda ta nga awag mo kanyak. Mahal. Sige nga Rod, agbuya ka pa lang ito ta inakagluto iti pangrabyan tayo niya. Mahal. Chari, mahal. Adag tuk-tuk-tuk. Adan sa sangay iliyaw.
Mabit lang, mahal. Idapok lang datulot-lutoak, tabaka maksat. Ala, agawa ang mahal. Kasi kan timang lukatiri daw. Wan, umayan, mahal. Naimbag ta na sarakak mat na ti pagnanaid ang balasang kao. Ha? Ni, apay nga da kayo ito'y anyat masapulyo tatapilo? Pasensya kan. Naskan nga alaamon to'y anak yaw. Iti di anak ko. Nga imbatim, hindi ka na kami in syudad. Diyak kami ng kabaalan na suportaran ta nakapsuta kaon. Kan dumakdak ka lang. Agora kayo kade. Daydi, kung nayo iti anak yo. Wan ta na tayon. Makatawanan tinapalabas sipon na tay. Anong ti sakit ko? Diyak kabalan nga iwanan to'y anak yaw. Ay, kuwa. Di mo ko mabaybayan ti apo ko kuwain. Si kamot na ti amok apang ibatyak. Lakaya kaon. Kat ang mga no biglaan ti ipapatay ko. Iswa sinapol ka. Si kanti makamaw iti anak mo. Chari, anya ti kayat asawan na ito eh. Nangag ko amin na nagsaritaan nyo iti dadya alakay. Kuwa, Lloyd. At da imbatim nga anak mo iti syudad? Uwan, nabayagan nga sininak di ama ti anak ko. Isungar nga nag-awidak iti lugar tayo ta pinanawak ta. Masaksakit matkan babaero. Anya? Sorry Pakawanan naknuhang ko ngayon po no ti kadat anak ko di syudad niya. Jaklaim pagarop. Ang damot gayam na palabas mo. Sorry nga talaga, Lloyd. Sige, agawid ako. Hangkapay mat nga ng rabi Mangan tayo pa'y Saanan? Diya iton balay ti panganak. Lloyd, pangasim. Anak ko mga panpanawan. Agpalawagak kanyam. Pasensya kan, Chari. Agwin na swastan. Kunak ano na pudno ka kanyak ngam samot gayam. Irresponsable ka pa'y nga ina. Kasanon nga ino datamot ten tinaaddaan iti anak. Kabaalam gayam basta panawan latan ti anak mo. Akas iti naramid mo iti syudad. Lloyd, saan mat nga kasta? Kunak man no labnak. Pasensya kan, Chari. Napukawan anamin pinsan ti panagayat ko ken ka. Isungag linipatan. Aniya? Diyak laim pagarop ang naaramid mo ti kasta iti anak mo, Chari. Agasum day tang aramid mo nga Imbatim jay anak mo iti amana. Gaputa marigrigat. Idin to tagrigrigat tayo mo laang dito. Damok nga may nakatbak nang. Ngamhan mat gayam. Kan babaero pa'y. Agasum day tang aramid mo nga Nakababain anak ko. Agdinamagan dito'y intero a barangay ti kasta nga inaramid mo. Nakababain kaitan. Naglaing ka mang dilaw kan mang padakas iti padam at tao. Ngam si ka magayam tadda palimod na. Naging dadalos ka. Ngam si ka magayam tadda aramid na. Katidakas, basta imbatim latan ti anak mo jay syudad. Akas lawan anyaman na. Anyat klasem nga ina. Nanang. Isumot lagayam anagbaliw ti kurti ti pamagim anagkapoy jay syudad. Naganak ka magayam. Uray ko mano inyawid mo ti anak mo. Hangko ngamin nga kaya ti machismis. Iso nga embatik jay anak ko. Naimbag pa'y kit di adagiti kalugaran tayo nga inchis-chismis mo. Naimbag bagam nga awan ama dagiti anak da. Ta saan da pinanawan dagiti impas ngay da. Saan nakaskan ka? Huston, mababain ako na yan nga makangag kadagita nga ibagbagayo. Pagbababawi akmat madi nga nararamit ko. Narigat gayam ti mabalsan. Wala, iso nga ita, agbalbaliw ka kuman. Pag nakmamunday ta anak ko. Saan pa'y anala daw ti amin?
Ipamaysam ti atensyon mo itanak mo. Tapno masulnitam tinagkurangam kenkwana. Wan, nanang. Manang! Biyana! Hello, naragsak nga daw iti tunggal maysa. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni Kabsat Aldrin, saan napod no anagan, tintay i-drama. Kasi man ti ko na ni Kabsat Aldrin. Dear manang biyanang, agbaliw-baliw ti pangedeng ko. Jakman amo, tano adaing kedeng ko, pagamuan tagbaliw latan ti panunot ko, bana gapakaungong takiti padak a tao. Gatap numawatam ti amin, rugyak ti agsalaysay. Agpagapas tayo nintun bigat, Aldrin. Rumwarat tayo nakmangayam iti tangdanan nga gapas. Sige nanang, tasyak ti makamu iti pasida tayo. Mang tiliwak ton kadag iti manok ko. Sigurado ka? Tapno amaw no dakon gumatang iti ipasidata. Una lang, siya akong ti makamu iti dayta. Malang nga raw. Mang tiliw kanton iti uray talaw. Ta aduda nga gapas. Una lang, di uray lima. Nakaluto akaw niti inapaw Aldrin. Napartimon tay ipasidata kadagiti naggapas. Ay, masaya nga nagmait amang party kadag iti manok ko nanang. Sapay nangina tinitiv ang manok itan. Sayang ipasida tayo lang. Anya! Kahit anya nga rod nga iti ipasidata. Aldawon na nakaw. Di tapay nakaluto iti sidaon da. Di kayo matanagan nanang. Tadaginatang ko adadak kila sardinas. Ison ilotwin tayo. Sagpawan tayo iti papaya. Mabalinay. Ayan niya kamutain. Sapay imbaga kaun an native amanok ti ipasidak kadakwada. Egit ibagayon tulatan. Mangukukop da. Iso asan ang mabalin ang maparte. Ay, alala. Inka nga rodon lutwain. Tanay, pangaldawain. Kabaabain numaladaw da amangan. Pasensya kayon, kakabsat. No sardinas ti maipasida kada kayo. Tanay, saan mo't ang mabalin na partyan dagitay tarakin ko amanok. Ta mangukukop da. Di balay, tainton maminsan, mabalinan ang maparti dagijay. Ayabanda kay tumanan inton panagraraap. Aguma kayon tong agsida iti native. Malala, mangan kayo lang kakabsat. Di kayo babae. Angkay, ada mo malako ang motorsiklo. Brand niyaw, wano sikanan. Oray sikan hadlaan angkay. Takurang ti kwartak no brand niyaw talaag. Ada mo tayo ilaklako na kanya ka motor. Motor tayo ka na kandantem. Mano-kano nga angkay? Nalaka lang. Kasla na kuna na iti akin simil lang. Kamno kaya mo? Kuyugan ka, tamapantay dya balay da. Wan man angkay. Nagapwa Maldrin. Namalman kamay. Napan ko kinita jay ilaklako da motorsiklo nanang. Apay, gumatang ka iti motor mo. Wan nanang, tanay bagla pagluganan nagpaili. Wano adda papanan. Ay, makaamo ka anak ko. Kaano nga'y nga alaam? Inton bigat nanang. Manang! Adda ni Aldrin! Ay, ada, kabagis. Kamding sapay mo na kareg. Apay aya, ada ibagam. Nagpagpakuyog ngamin kanya kiti kalmar. Mapan may kumabayatan na. Tayo mo tao nagatangan na. Kamdya mo nauray di balayan. So nga imaya ko na dito. Aya, ay mabit laing nga raw. Tinakringan, kabagis. Ay na. Nagladaw kamay nga agriingan. Amom nga adalakad jo ita, di mo sinapati nagreeng. Ada ni uncle mo, ijay salas, ururayan na ka. Abay ganun nanang. Ne, kaya mapanyo ka nugatangan tay motorsiklaw ita.
Sanaya, magpakpakuyog ka kano kan kuan ay di kalman. Ay, nagmadi magngarod dyan na itagtagainap ko'y darabi nanang. Naitagtagainap mo nga. Naidong paro ko ka mo di motorsiklo. Ngay man manehok. Iso ajak tuluyon ang katangan da dyan. Anya? Kag, natulag yung samot ta hindi panggatangam ko ma. Uy, mapalim mo ngay babawi nanang. Iso nga ron nga dabalikas a babawi. Ibabawi ka aja tulagan me. Anggal, pasensya ngayon. Ngam nagbaloy ti pangedenggaw. Lugan lang, di katangag. Mabuti nga kag motorsiklo. Tanagalas, tinaitagtagainab ko, dirabi. Ah, ay ka, anya nga ti bakak iti kaanakan ni baka ngay. Anya ti rason ko. Sapay naman agat angam da jay. Kat ibagayo laktan alugan gayam ti katangag anggal. Ibagayo ang nagbabawi Si kan ti mapan magibaga. Alangan asyak payla ti baon na mapapanitayin na. Si kan ti mapan. Tanagrega mo ti mga namnamay ti awan. Abay, awan ay ti karbaga nagbabawi mo. Na, Aldrin, anyat kasurun mo asimang pay. Na, Ay ako. Jay kaanakan ti asawa ng gala. Gaputa yung babawi ti manggatang iti motorsiklo na. Pinagsasawan na kon. ha? Anyat imbaga na ay Ipilit na agatangag ti motor na. Kadyak narog kaya din. Tila yung bagbaga na kanyak. Masuro na. Mangilawlaw anak kano. Nakautang kano iti balor ti motor na. Tatiam muna, kat sigurado agatangag. Na, adamo ngamin kamalem anak ko. Taim pasigurado mo ngamin agatangam. Ho! Imbabawik nga ron. Apay maditag babawi. Nagalas ti panagsasaw na. Dandanik latapis. Anya? Ay, Aldrin di ka agkasta-kasta. Taadda ka malem. Agpakumbaba kalatan Apay ngamen, makitultulag ka. No di mo gayam tungpalan, titulagan yaw. Abay na lang. Kahit yung arot aya ama disgrasya. Nagmadi nga ron tinaitagtagainab ko. Adda ka rin ba nga ngagbabawi? Tadyak kayat ti maisagma. Nalala. Husto nga rudan. Di kan agungayt anak ko. Basta intun maminsan. Sakbay makitulag ka anak ko. Siguradwang pay nga umuna. No final ti desisyon mo. Tano alanganan ka pay. Di ka pay la makitultulag anak ko. Nalawag. Insan, agkasara kon iti mabiit. Si kanto ti may nga abay Ay kayo na insan. Di talaga ayam. Asino iti pakiasawaam kasinsin? Katrabahwak metla ijay syudad, insan. Aya. Ay mayata. Tapno saan ka nga bakit abalasang insan? Nakasao ka matinsan. Kuray matsika. Lumakay ka na baraw. Naimbagla kanya ka. Talalaki Kaya no kayat ko ti mga asawa. Makaasawa ka dagaws. Taado ti mabalin amaaram dita. Kanya pa lang arong ti kuko am nga insan. Agaram kan ata mga sawa ka matan. Awan iti panunot ko na ito insan. Aglaklakaya ka baro. Anya? Ay sus, narigat tawan partner na insan. Mga sawa ka kiidi matan. Tapno makaputot kan. Saanin insan? Baybay amon na ta sa asawa dita. Tapay, ang sino ti oray? Kita damot tantay mangkasar ka na kayaw, Edna. Ni insan Aldrin, uncle. Iso nga minti may nga abay. Anya, ayan na kanon aya. Ay, jak nga rod amo, uncle. Jak mo't makontak ti cellphone na. Sos, mangibaon kan iti mang suruting kwaray di pala ita. Wen, uncle, adabi na min. Unay ka na niya taon. Dilagbay nga isula mo uray. Barang paumayan na, uncle. Oh, Aldrin. Ay, bandakan.
Si kalat mauray ijay kasaran. Di ka paimot na karubwat. Ada tay umay mang sukun ken ka di tarwar. Uray sudan dagabay nana. At dagayam lakad ko itang agsapa. Anya, ay naanak ka. Mapan kantuan, umalpas ti kasar. Manyak nga road. Mabainak gayam nga gabay. Masapul maggayam nga agmarcha ti abay. Kunak ano agtugaw laang. Agmarcha mo gayam. Ay, talaga mo da kasta, Aldrin, anak ka. Manyak. Ibagayo tamang kita dan iti kasukat ko. Masaduta nga gabay. Anya! Ay na, Edna. Mangkita kan iti mang sukat kaninsan mo. Awan, jak mapilit nga umay. Anya, apay kanungay, ante. Jak amaw iti dajay at tao. Kalaat mo ta nagbabaway. Masuruna. Ay, ala nga ron, te ibaga kiti daduma ka kasinsin ko, ante. Ala, ano sampay laeng abalasang kaw. Pasensya amaw jay kasinsin mo. Mangilawlawan kamot kasinsin. Imbagam ko mga rod iti nasapa saan alas minute. Naimbaglaangan ta nasingpot tinang kasar kada kami. Naano sa naguruuray. Pasensyakan ka sinsin. Diyak magam amo nga agmarcha gayam kanu dagiti abay. Ti amo agtugaw dalaan. Nagdamag ka ko mga minadagos ay insan. Inton maminsan adda katulag mo kat agbabawi ka. Ibagam iti nasapsapa tapnaon may lawlawan. Mala, pasensyakan ka sinsin. Madama siguro karba nga agbabawi. Basta, mangilawlawan ka talaga insan. Kadakin kan ano, guraan na ka sinsin. Basta siya, sinurot ko lang tirigna. Tanariga mo't numapilpilit aklaan na agabay. San aya? Nala, diyak ko nagsaupay insan. Basta diyak kayaten ti makitinulag kan ka. Apay, Aldrin, anak ko. Awan planom ang mga asawa. Mapanay, titaway. Ingari kiti bagay ajak mga sawa na na. Mga lakla iti pakpakanan. Oh, Ay, kag tinulong kayo ngamin ngagtrabaho, Nangasawa amin na nakakasinsin mo. Si kalat na batbatay. gat uray mabata ang awan bibiyang da. May matag may sa taawan kaapak. Tanong mga sawa sigurado mo ilang agapa kami nanang. Dak kahit digasta. Ay, anak ko, normal laeng ti agapa ngagasawa. Basta saan agrabe. Basta man jak, nagadukot ngay bagabagayon na ya. Aglak la baron. Agbaa kakon. Adda masabat ko na pinta sa balasang Apo, nagpo daw kan siksik. San siguro at taga dito'y dayta? Dene. Umis-ising mo't ako mikita kanyak. Kumusta, Aldrin? Nay, amunak man. Ha? Uy, apay, di nak mabigbigan. Kit-kitaan nak matlatan iti pababakan pa nga to. Sandra? Wan, siyak nga rod. Allah! Ay, pasensya ka na. Di ka mo nabigbigay. Nagbali mo kami ng titsuram. Si Mexica, pimudaw kan pimintas ka. Kiminis ta rupa mon. Awam mo tindagiti nagdatakila ka murom sila. Wen, ta pinaagasa kon, Aldrin. Itakan sa lang agawid dito'y lugar tayo Wen, ta nabannog ako nagtrabaho di Manila. Agsubli ako dito'y lugar tayo. Ay kayo na, tagkakadwa tayo manay. Kahit nakiasawa kan. Ay na, saan pa'y? Awan mo't mailawan na mangayat kada tao. Oh, di ka man, Sandra. Iti kastaki na pintas mo. Awan aggusto keng ka. Jackpot siya. Saan man? Pudno ti ibagbaga ka, Aldrin. Awan pa'y nobyo. Oh, sika nga'y. Nangasawa ka? Nagpadatang arod ano kasta. Awan pa'y nobyak. Anya?
Anya pilat ko ngay. Mangkita kan iti asawaan. Kaya tinaklakit di Sandra. Ha? Di nakman rabakan, Aldrin. Anya kumamot nga ti kinayat mo kanyak. Kat di naktupay panpansinan ni di adaak pa'y dito'y lugar tayo. Idi day jay Saan itan Sandra? Makayawan ak iti kinapintas mo itan. Pimintas ka mo ngaminay. Pimudaw ka pa yan. Thank you, Aldrin. Sandra, mabalinti umayag pa siya iji balayo inton manang. Ay, kat. Uwi na. O sige, tagluto ak iti pangrabyan tayo. Mangan kanto ni Jibalay, Aldrin. Nanang, inaksarong kara ni Sandra. Kaya't yumot laka din ni Sandra nga agbalin a manugang. Ha? Sandra? Jay anak ni Damiana? Una lang, nagawi din dito lugar tayo. Saan ka nung agsubli iji Manila? Anya? Kunak man no aglaklakay ka baraw akas iti kunam. Saan gaya mo nanang? Kaya't ko gaya mo ti mga asawa. Ni Sandra ti kahit kong armain. Ay ka nasaya at ano kaya't mumutlaang ti mga asawa anak ko. Malangaraw, lalaingam, tapno, aklunan na ka ni Sandra. Naimbag nga orasyo, Nana. Nay, si Kamagaya Maldren. Sumrag ka ba raw? Agyaman ak, Nana. Umay ka. Anyat gagaram. Nana, umay ko arman ni Sandra nga anak yaw. Ha? Ay, kastaya. Sige, mabitlaan nga raw taya bakti anak ko ba raw? Sigurado ka alab na, Aldrin? Amangan mo't no paglulukan na klaan. Ay saan? No kayat mo, panagnagak da ita. Babaan ti panangi kasarkon ka. Seryoso ka kadiya talaga, Aldrin? Uwan ko na kamay. Ay ayatan ka. Kaya't ka nga ikalaysa. Iso please, aklunan na kumahan. Ko ha. Diyak kayatan ti agpakipot, Aldrin. Diyak kayat aparigaten ka. Iso sige, aklunan kan. Yes! Agyaman ak, Sandra. Ay, basta ati maaram. Awan ti ado pakibo na. Agkasartan, Sandra. Hikat makaamo ka Sikat ti masurot, Aldrin. Kat kasanungay abalayan. Nalawagan ti saritaan tayo. Awanan ti problema iti napagsasaritaan na panagkasardag iti anak tayo abalayan. Wain, abalayan. Nalawag ti amin. 2 bulan pa iti urayon tayaw sakbay ti kalaysada. Naala nga raw, sapay kuma, tawan to ti rumso aparikot. Wano lapod ti panagkasarda. Takayat ko ni Aldrin na para iti anak ko. Nagagat ka na singpot. Uray siya ka, abalayan. Kaya't kubot ni Sandra para iti anak ko. Tanasingpot mait abalasang. Agbagay da adwa, abalayan. Aldrin, makalawas laang ang tiurayan agkasartan. Uwan, Sandra. Ang imisit kamot tayo. Nasurok la ang makabulan mo dito lugar tayo. Ngimisi ka mo, manay. Si kakit tim. Kastoy mata talaga ti kulor ti kudil ko. Pimudawak laang, idi nagpamanila ak. Ha? Kan siyempre, kanayo nak ama pa ni Jay Talon. Tultulungak ni Nana ngagtrabaho Jay. Ha? Agsubsubli pa yung dagiti kamurong, Sandra. Wen nga rod. Insarden ko nga minan tay us-usarak iti rupa.
Ta, nasaniit mo tan tirupak. Kanayon ngamin ang mainitan tirupak. Iso nga jak kaya tan ti agusar iti kasjay. Taamangan no kumaro ang umisik tirupak, Aldrin. Ha? Alangaron. Iibusan tan to'y ginatang ta merinda dito store. Ta agawid tan, Sandra. Aldrin, in kay alaanen dagitay maparti a baboy, intun kasariyaw. Intun bigaten ti kasariyaw anak ko. Ay, baybayan yung dagi dya baboy. Uray ta jak pa'y binayadan. Ha? Na, apay ngay anak ko. Anya nga ron ti maparte, intun kasariyaw. Ay, di tayo patuluyan ng ti kasar, nanang. Anya? Taapay ngay. Magbabawi ako ng mga sawa, nanang. Agpadi ak gaya man. Anya? Ay, Aldrin, di ka gar-aramid. Di ka mangibabain manan ako na. Sana tilararamidam. Natulagan ti kasariyo kan ni Sandra. Nukas tamo lagayam, di pa'y lakuma, nagbabawi ka Kat italaang mo't anamiris ko dahil taoy. Diyak kaya ganti mga sawa. Agpadi ak laangan. Tuladak diya kasinsin ko apadi, nanang. Ay, saan? Ituloy tayo ti kasar. Di ka kasta-kasta, Aldrin. Basta man diyakaon. Awan ti makalapad kanyak. Tabiyag ko dahil taoy. Siyak tag-desisyon iti para kanyak. Apay kasta lakalaka na ti panang ibabawinan iti amain. At daya mat kasta. Ay, pasensya kayo na balayan. Di nakmutdenggin jay anak ko. Ha! No kasta ti desisyon na. Ibagam, tao may makisarita na saya at dito'y balaya-balayan. Payabam ikan. Umunay ta amin, nana, Sandra. Kaya't ko tagkid daw iti pamakawan. Gan dispinsa ka na kayo. Gapo iti panagbaliw ti pangideng ko. Namiris ko nga may, anarigat gayam ti agpamilya. Madanaganak nga may. Taamagan no. Agbisinto lang ni Sandra iti sinong ko. Ta sa anak mo't abak lang. Kan sigod magkit din, ngayon karik iti bagik at jak to mga asawa. Iso ang napanunot ko. Nga agpade aklangan. Mangilawlawan ka, Aldrin! Amay ko. Daytoy mat! Anay ko, apay nga, agsipat kayo nga. No di mo kayat ngay kasarte anak ko, saan laang? Basta agmulta ka, gapo iti panang ibabain mo kang kuwana. Pinagmultanak ti ina ni Sandra. Nagtungpalaklatan iti kayat na mapasamak, ngam ti mapilitan nakmet ang mga sawa, nga oray kontra iti rignak. Pimanawa iti lugar mi, kat nagtrabaho kitayan ti ulitid ko, gas driver da. Agawid akmet sagpaminsan, no daytay mapankwik ka ni allowance ti inak. At dalat tatay ugalik ngagbaliw-baliw ti pangadeng ko. Ngam saan na nakasi ti sigod anakaro. Amok met basita na kontrolan ti bagik, takanayon nakabagbagaan ti ulitag ko. Kat sakbay ang mga dengak, panunutak pa iti mamin ado. Tapno saan tumanan nga agbaliw ti panunot ko. Alakastan, ti pagayam mo, Aldrin. Alagagayam, di tamanan, tinagpatinggan, di sa balimanan, nakapadasan, ti may sakabsat, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para iti script kan drama, ti kabsatyo Jenna Almoite. Agyaman kami manen, God bless kada kayo amin! Manang Biyanan! Manipod kani Kabsat Rohel, saan napod na nagan, tintay patangatangay drama itangam sakbay na, hello kada kayo amin, welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kastimanti ko na ni Kabsat Rohel, Dear Manang Biyanang, Jack ilibak asyak tay lalaki asan na mapnek, wano makontento iti maysa a babae. Pasaray at that chicks ko,
Ket no matiliwan nagtaasawak agbalbaliwak. Ngam kalpasan ti sumagmamanungal daw, aramidak tumanan. Rugyak man nga rod, ti agsalaysa. Nagapgap wamanan, itayan di bruha nga kula si Sem. Tangiwa mo mamay. Kababain ka dagiti ka aruba. Ibabain lak mga asawa ma. Dalay. Apay, ibayin mo ti kadat babaem, ibayin mo ti aramid mo, rohela babaero. Agulimag kakunak mo. Oh. Umay ka. Ala. Mapantay ito si Silet. Dalasam. Manyaman ti sang-sangitam ngay may dito'y balaya, hindali. Jay manugang yu ha? Adamanan babae na. Nakitakti konversasyon na iti cellphone. Kanayon dagayam nga kit-kita ijarwar. Anya? Ay, dali na naku aya. Aginggat ka ano aya, ti kasta, apanaganalos mo. Idi pa'y lang ngayon ngay pagpagak. Asin na amaw na jay aruhel. Angam di mo mapanawan. Kuna namat ngamin nga agbalbaliwan nanang. Madamat gayam barumanan nga siyaks na. Isu nga road, apanawa mo. Sina amaw. Takom sumisyon mo lati ipapay na ka. Tila maasyan kan ka nga asawa na. Kitaam man talangam, kitaam. Nagkutong kan, bimakit pa'y tilang amaw. Una, taga po dahi ta iti stress. Kano nga raw na sinaam? Ikakpay ti last chance na nanang. Barang sinaan nanda dyan nga babae. Kasaok tumanan no maminsan. Dalin ba kain? Itay pala ka sa kasarita ka. Sungbatan nakmat Kasarita nakmat bakit? Sorry ka din. Promise. Agbalbaliw akon. Kare ka nga kare ngam awan mati matungtong palmo nga karim. Nasaysaya at laangan no ipanaw kung dagiti anak ta. Tadya kayat nga makit-kita dati kanayon nga panag-apata. Ay, saan abakal? Anya ka di? O nusan tate amin ka data, ha? Di mo mat ipanaw da kita anak ta. Amumot nga iso dati agas ti bambannog ko. No napatag dagiti anak mo kanyam. Apay nga ron nga kastatar aramidam. Apay nga agbababae ka. Las day dayon. Promise. Mabanbanog akon, Rohil. Namin adon nga daras nga pinasakitan na. No matiliwan ka, agbalbalew ka lang iti sumag mamanong aldaw. Inton kwan adamanan siyaks mon. Ulit dalin. Maudin day at chicks ko. Promise. Ay na. Mala. Uston dalin, wan. Di ka nagsangi. Mala. Umay ka. Taarakopan ka man. Isunan dalin. No kasta? Namati ang nagsinatan, Rohel? Wen. Janin. Pudo matimbakin ko na. Asikatilas. Sikati maudi at chicks ko. Di ka nayunan. Kan isukat at chicks ko. Janin. Sabay ko mga ruda. Naaklon ko ti agbalin ang number 2. Basta di ka nagsapol iti number 3 kan number 4. Okay? Wen, mahal. Promise. Sikanti maudi. Basta di mo mapagimunan ti asawa ko eh. Tadyak ay ayatan da dyan. Sikatay ayatan. Ti love ko. Asawa klaang iti papel da dyan. Ngam sikati pudno ay ayatan. Agama na, Rohel. Promise ko man. Si Kanti maudi alalaki iti biyag ko. Di ako nagpaari matuure si. Hello, Janin. Apay nga mawag ka. Adak pala dito balay. Ano to, Rasan? Kung
Kunam, adito'y ka nga agarmusar. Ayan mo ngay. Pasensya ka dyan eh. Naladawak anak ka rin. Apay, napuyatan ka? Anya tinararamid yung iti asawa mi di rabi eh? Ha? Apay, napuyatan ka? Ah, ay na. Awanti naramid min. Diyak laang makaturog. Di ka kaya makaturog? Nga mapayat di na kinawagan? Diyak kaya't ang madisturbo ka. Alan taamangan numangag nagtasawak sa nabali. Agdiretsuak di tayong tunmalam noong madismisa kiti trabaho. Sige, sa paang tiwaya. Wan, sige. Babayan. Maditel daw ko, Chris. Ne, apay aya, Janine. Anyaman ti pakapagpagtripa mo. Nagapa kayo man ng itinobyo. Makapasuron nga, Rod. Napuyatan ka no, idirabi eh. Anya nga ta tinararamid day kasawa na. Apa yan napuyatan? Ay, makapasuron na talaga. Kasla mabagtita ka mang pampanunot, Chris. Ay, sustay to eh. Awan kalabang na magreklamo, kanagimon. Taasawa na rin jay. Yura man nagpatpat na, kasanda maturog. Tagasawa dakit nga ron. Ha! Teksakto pa di asawa na, tapno agapada, kat agsinadan. Ay, sos. Maditi kas na pang panunutom, Janine. Kita ang basit atan eh. No agas asta ka. Kasi na si Kamit, tenti original ng asawa. Dinamot nga minun ay ayaton di asawa na. Siyak ti love na. Mapilpilitan lang nga agaw awid ije ayan ni bakit na. Tamabuteng ama idarom. Ngam, siya ka no tipod no ay ayaton na. Natural lakas ta ti bagana ken ka. Takas tamat at talaga nagiti papaero. Aramidan da ti amin. Tapno mapamati da dagiti chicks da. Akensyo sa andan nga ayatan dagiti asawa da. Kesyo napilitan dala ang anak ikalay sa ken daduma pa ay. Agtang ka man mo't, Chris. Di ka man agpakalain. Amo mayat agpaiso arik na ni Rohel. Di mo man mo't padaksan ni Rohel. Taagpaiso amin nga ibagbagana. Siyak ti love na. Iso nga itaw-dawat ko ang mabalo ko man. Tapno nawaya kami nga agpadpada. Anya? Rohel. Rohel, agringkan. Agringkan. Ne, anya daw orasan? Alas 11 itirabi Ala, apay nga di nakrining nga dakas. Naimasak mo tin tinatulog. Diyan nga rin kaya na madisturbo ka. Wala na, agmurmuray ka, tagawid ka, mahal. Ne, anay ko. Apay nga simbakit matunti, saka kong dyan eh. Ha? Apay? Ay sus, sumruman nga tanti sakit si Saka ka. Nalipatak a bawal gayam timpa si dam itay abukal di balatong. Ha? Iso ay No kasta, bawal tibukal ken ka? Wan janin, anay ko, nagsakit mo tanti Saka ka na. Kat, no marigatan ka, magna, di tumbikatan na agawid ka. Wan nga ron, marigatan na kang maneho no kaslay. Sige, tumbikatan na agawid ka. Pag tumara kiti hakas ka, barang pumipyan malamdama, tagawid ako rerabahin. Apaan nakmanin ti asawak mo siya kagawid janin. Sapay ko matamaawatan nak, Wan. Anay ko, anay ko. Ne, apay nga agpilpilay ka nga si Mangpat. Kan, anya turasan? Nagapwa man na naya. Nag-istamba ki balay ti may saka trabaho akbangit. Tas simuro ti sakit ti sakak. Anya? At tas hindak amay kontra ti sakak. Iso asimuro manen ti sakit nan. Agsasaw kay tagpay suwan no anya. Pudno ti bagbagak bakit? Itaamot ngamin at isako. Medyo limtag pa yun eh. Ah. Sige, mangan ka nga rudan. Magsugak pa. Pinakanak di ka trabahwak dalay. Day
Dahito ti agas mo, Rohel. Ag tumarkantap na aging baganda ta sakam. Pagyaman ak, bakit? Uray suksukat nak, asasi kasuan kalata. Taasawa kakat nga rod. Dahito kumamat ti kita ama. Ti sakripisyo kanya mga asawak. No ada na sakit nga rek na iti bagim. Siyak ti mga asasi kaso kanyam. Well, amok na kita regrigat mo kanyak, dalin. Di ka matanaga. Amo matgayam, nga mapay nga ron nga agsisiks ka pa lang. Last day dahil ko na man, promise. Sigurado am lang Tano mapuno anak, hangko nga mo. Baka marakrak ti pamilya ta. Ipanaw ko dagiti anak ta, kadya ko ipakpakita kanya. Ay na, di mo maarami doon ti kasta, dalin. Nagbalbaliwak na nga din. Diyak kaya't amaya dayo dagiti anak ta kanyak. Patpatgak una dagti anak ta. Katsyak ngay nga sawam. Patpatgam, uno. Kat patpatgan ka, patpatgan kayo kadagiti anak ta. Kay, kumusta kayo ni ti asawa, anak ko? Mayatan nanang, naurnos may mananti bagbagimin. Pinakawan mo manan, madamdama, agbabawi kan tumanan. Oh, luk-lukwen na kalajay asawam, anak ko. All-ulawin na ka. Saan matkit di? Tamariknak matno sinserte pa nagsauna-unuhaan. Seryoso matkit di nga agdaw-daw at iti pamakawan nukwa. Ipagpagapok kadagi di anak me, iso nga pinakawan kumanin. Diya kaya't ngamin nga marakrak ti pamilya mi nanang. Sapay makaama matnagi di apo kuyo, kaya dati amada. Alaala, sapay ko magngaraw tapod now nga agbalbaliwan jay asawam dali. Good morning, Rohela kay. Kadigdigos ko. Awan trabahong tadta, iso nga nagpabangluak iti husto kan nagpapukisakpay. Imubing ka mga agpaiso, dalin. Para kanyam dati nga panagpapaubing ko, Rohel. Kanti panagpapabanglok. Manipod tadta. Rugya kung tagpapintas kan agpaseksi. Tapno hanak nga isuksukat. Ay, nabaybayak namin ti bagyak iti kalabas. Nagbalinak nga lusyang. Ngam tatahang kun nga itulok nga aglusyang ak. Masapul nga agpaubing kan agpapintasak. Ne, di ka trabaho ak mo awag. Ha? Ayan na, kitagman data cellphone mo. Kita ka mali. Pare dagol tinagan ti mo awag. Dito, Sino nga data nga pare dagol? katrabaho ak nga ron. Babit lang nga. Song batak ti awag ni pare dagol. Mapanang ijarwan. Nariga ti signal dito unag. Ayan mo ngay, Ruhel. Ururayan kay tay lang. Nakaluto ako ni ti pamigatan ta. Sige. Umaya ko dyan eh. Agpalasak na bit. Sige nga, Rod. Dito'y ka nga agar mo, sir, ha? Urayan ka. Papa naman ang Rohel. Papayaban nak ti katrabaho ak dalin. Mapan mi kitaan niya gatangan na alugan na. Agpakpakuyog nga ng kanya. Ha? Kat, agar mo sar ka pa nga ron Saanin? Ija ito. Ta sigurado apakanan nak ni pari dago. Sige, agpalilis akong. Ta sapaan mi ka no terumwar. Suga ka. Nagustuhan madlaka ti linutok ang papaitan ti baka. Wan nga ron. Nagustuha kiti kastaunay. Nga uray maiparit kanyak. Baybayaman day taparit-parit. Si daem kit di amin na kayat mo, mahal. Intong pangal daw. Bukal man ang tinutwag asidahan ta, oh? Kaimasak ti agluto. Iiwasak pa iti bukal. Tamangan nulumtag man ng tisakak dyan eh. Awanin ti sabadi ang maluto. Day talaan. Iso nga anusa mo na, mahal. Masakit man ang tisakak dyan eh. Diyak makadrive eh. Kasalungay ang makaawidak mo kastoy. Amay ko. Balay mo ti ayan mo. Anyat pagdanagam ayan. Urayin lang kung dagiti anak ko iya balay. Kunak ngayon nakipasya rida.
Simro manin ti sakit ti saka kanay ko. Ruhel, adupay tel daw. Agtalinad ka pailaang dito'y balay. Tasi kaswan ka. Ilutuan ka iti naimas asidam. Ilutuan ka iti adu bukbukal. Si kaman? At ang sakit ti sakak mo kasta ti pasidam ganyak. Saan? Saan, mahal? Taagas mo dagita. Loka ka talaga, Janine. Pumuspusan ti panagtali na ni Rohel iti dagus mo. Para-paraan lang, Chris. No, Jack, pagsidaan, iti bawal. Kanayon nga agdardaras nga gawid. At least, no sumakit ti saka na, adalaang iti sidong ko. Mukasta? Saan pa ang nagawin nga gingaita? Wen, Chris, adapay na ang ditadagus ko. Ayan na kanumanon ngay. Adda ka naman ti ija balay ti katrabahuan na nanang. Limtag ka naman dya sa kana. Isungahan pa'y nga makaawid. Insend na ti picture ti sa kana. Limtag mat nga agpaiso nanang. Ay kasanod nga iti trabaho na. Saan na si Mrag? Naglangan ka no nanang. Unak nga mapan ko iawid. Kat kuna namat nga itulod ka no dya katrabahuan na. Nasukir to mo nga miday asawam. Amo na maiparay ngam si daun lalata. Ay, no, saan pa nga makaawid? Ituludak iti agas na ijay balay ti katrabahuan na nanang. Janine, agawid ako. Ikarigatak tagmanayaw. Or-orahin da kong dagitan nako. Rohel, linakon panawan. Di mo nayayatan ti asawam. Kunam asinaam. Ngam, di mo matla sinaanan. Kasi dagitan nako, Janine. Orahin ta ti mga panahon. Jakon makauray, Rohel. Jakon mauray ang mabalo ka. Iso nga, ibagatan ti agpaiso iti asawam. Anya? Ay sus, saan ang mabalin Janine? Abay, kaya't mo nga agdaron dya sawak. Makaamo ditan. Basta, kaya't ko nga ipakaamo ti amin kenkwana. Anya tamom, no maamuan na dayta, ang mga no apaan na ka, kat sinanakan, o di nawayak tantun. Nya, ay saan Janine? Di mo aramidon ti kasta. Ni, asino ka? Ay, agure ka. Kasla mabigbig ka. Si kadya kachat-chat ti asawak idi nga chicks na niya. Wen, iso ngay mayak. Tao may kun alaan dagiti kawas ni Rohel. Anya? Di nakakanunay ayatan di asawam. Siya kay ayatan na. Mapilpilitan lakano ang makidenden na ken ka. Ta ipagpagapo na kadagiti anak yo. Anya? Pumanaw kan! Anay ko! Aray, sibat ka ngay! Pumanaw kan! No di mo kayat nga ipagat-pagat ka. Awan babayan mo nga babae. No kayat mo nga agawan ni Rohel, kukwam lang. Igatang amin tibado na. Hamong ala nagitibado na itoy. I-provide mo amin nga kasapulan na. Rohel! Nawayatan nga din na. Impadawat na kan ti asawang kanya. Di ko nang, pakaragsakak tinaramid mo, Janine. Riribok tinaramid mo, Janine. Awan karbangam, amang sungat-sungat iti inadagitan nako. Apay nga yakas ta ti pagbagam, Rohel. Kunak man no siya ti ayatem. Apay nga yakas tamaten, Rohel. Kunam, di mo paganano ti asawam. Kat nakasagana ka mangisina ken kuana iti nyaman nga oras. Ditahan! Pagtit dya babae dali. Di mo patpat yun dya. Kaya't nala dadaulan ti pamilyata. Pumanaw kami ni Rohel. Ah. Itag kunti wayawayam. Namin adon nga nagkari kang agbalbalew kan. Ngamawan lang tamat gayam. Inaramit ko amin nga kabaalak nga mangipay ti kasapulam.
Amin nga panag-asikaso, impaay ko dayta. Ngam talaga nga saan ka nga mapnak, iti may nga babay? Isungawan mabalin ko? Di da ko mamapanawan atalin. Di mo ipano dagit anak ta. Maasi ka kumamot kanya. Aya ba mo niya sheks mo? Tyson ti kadanam. Sige, mapan kamin. Panawandakan. Dalin, mabit lang. Agsubli kayo. Diyak makakamat ka na kayo. Talimtag ti sakak. Dalin! Nakitam ka din ni Janin, Chris. Ala, awanan Pimanawan, Ruel. Nasakitan ka no iti husto, gapoy tinaramid mo. Isaw pimanawan. Simurutan iti lakay abak na nga garaaram kinkwana. Ha? Panagkulag, lipate mo tiyagayim ko. Tadan sa bali anobyo na. Simpahang matantipyag mo, Ruel. Nanang, pangaasiyo ko ma. Ibagayon sa dino abanda ti ayan dadalin. Tasurutag ida. Lading itek baraw. Ngamjak amaw tinapananda. Nanang, pagpagaasya. Parinto mga kitisangwanan nyo. Ay. Ibagayo ko man sa dino. Ay, di ka pa rin tumang itisang wanak abaraw. Tauray agan ano ka. Awan na talaga ti maibagak. Tadyak amaw ti ayanda. Nanang, sige na. Ay, basta ti makunag, kastoy. Napunuanan jay anak ko. Nabayag agundaway nga inaw awat na ka. Ngam, nagpatingga siguro mo tang ti pasensya na. Adamo rik na jay anak ko ang masakitan baro. Isuasapay kumaa, tama awatam no di nakan kayat. Aklonem kumaday ta baraw. Kasta una pa nagbabawik ngam naladawan da amin. Taimpanawan da asawak dagiti anak mi. Awanan ti pakakuntakak kadakwada, tayin black nakmutan iti social media. Manipod idin, diyako nagsapol iti sabali a babae, taururayak ti panagsubli ti asawak kandag iti anak ko kanyak. Kataging gayta, si uurayak latta iti pamilya, kat saan nakamapukawan iti namnama. Patsak ngagsublin tumutlaang ti asawak, kandag iti anak ko kanyak. Alakastan, tugay mo, Rohel. Alagagayam, di tamanan, di nagpatinggan, di sabali apakasaritan, wano kapadasan, di may sakabsat, dito'y drama tayo. Manang! Biyanang! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose, parit script kan drama tugayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan, Diyos tagngina, kada kayo amin. Manang! Biyana! Hello everyone! Matutudong aldaw, anad kumalatay titunggal maysa. Manipod ka ni Kabsat Jana, sana apod no anagan tintay idraman. Kastimanti ko na ni Kabsat Jana. Dear Manang Biyanang, nasapa na balot inak, kat gaputa ubing pay tilangana, adulat tadagiti agrayo kan kuana. Jak kumakayatan ang makirelasyon ti inak, nga maagpilit mat. Rogyak nga rod, ti agsalaysay. Nanang, makiasawa akon. Apay, addan aya urnong jay nobyo manako. Adda ka numot na nanang. Uri simple lang kasara. Tinapatag, makapagsimpa kami ka ni Roy. Ay katuwan na ada kayo matan iti ustong nga edad. Ibagam nga rod iti nobyom, tadumanon dan. Wan nanang. Hey, pakaragsakak launay sikat ti agbalin nga balayan ka, ay may. Ti pagsayaatan na balayan. Agiin na si Deglaeng ti babalay tayo. Nalaka ti agpakasar no agkakaruba dagiti agkasar. Wan nga raw. Amom, jak ni namnama sikat ti agbalin nga abalayan ka. Ay, nabayagin nga agayan ayat dagiti anak ta. Ay, jak pa'y pulos na puutan na nagapada abalayan. Iso nga amok, iso da ti agkagasar. Wan matket di ang sayang. Ha? Sayang ti. Sayang, tanaunaan da ka.
Ha? Ay, naunaan datang ha? Ko ay, awan gaya. Basta, ada ko maibaga ng mabainak may namang ibaga. Ha? Anya day ta ay ha, abalayan. Ay, basta, mamuam tumatlaan. Kupi-kupak pailaan. Ang ibagak tumatlaan, abalayan. Roy, intag sukatan. Masikuranak dito yung gaon ko. Tagaangan na. Sige nga ron, mapit lang, alalayan ka dyan Agsublita matla dagos dito lamisaan ta. Apaman ang makasukat ta, Roy. Dyan kita ni nanang. Nalain mo't gayam nagsala. Ay na, kasta ti paglaingan ni Nanang. Man nakisala ka nung amin idibalasang paikat. Kanure adan asawa kan anak na makisala lat tanok ma. Awan mo't inananan. Saan nga ta amabanog? Ay na, nairwa mo ni Nanang iti kasta. Adun tupay ti atiw na nga agtutubo ang makisala. Pati pa nagkawkawis na kasalag tutubo. Sexy matlat ta ni nanang ng uray bumakutay. Naasikaso mo ngamin iti bagina. Nalaing agdala. Wan nga raw. Manutawan na ya. 52 nan ah. Nay, sana madlaw. Kaslag tawon lang iti 40. Huwag nga ron. Nagaduti mang ipagbaga kaslag kabsat kami kanulaan. Ne, madlaw mo di lalaki akasalsala ni Nanang, Roy. Itay pa'y aday tati mangisalsala ka ni nanang. Kasla very close kan ngagsalsala. Wan nga raw. Nene, nag-sweet damot tayo. Ay, inaksanawaan ni Nanang ah. Saan rin? Bay makisala. Kasag paminsan mo't lang adda pasala dito yung lugar tayo. Nalpasan ti kasarta dyan Kamaod dyan na. Agasawa tamot laangay. Wen nga ron. Ay, nalpas matlaangan ti papaskan tayo. Kasanaw ngay. Agawid tayo di balay. Ijay ti pagnaadan ta. Awan kadwa ni Nanang no pumanaw ta dito'y balay. Dito'y talatan ang agnaad. Naimbag ka dagiti dadakkel mo. Tadadagiti kakabsat mo ija kakadwada. Wan mat ka di Alang nga ron. No dito iti kayat mo pagnaadan ta. Sikat ti masurot dyan Ada ni nanang mao dyan Awampay mo, tatang. Apay, aday bagayo ka ni Nanang. Ay, kuha. Adala ko maitid ko kinkwana balasang kaw. Ha? Anya day tangay, tatang. Ay, kuha. Intong sumang putlaangan. Ada diti bulsak. Ha? Apay, basta umayak. Awan ni abalayan. Diyak nga rod amo no sa dino ti papapanan na, tatang. Kanayon ang marabyan. Papanan na nga tangarod ngay. Alang nga raw. Baliwak tumanan ti umay balasang kaw. Oh, naggapuan nyo, Nanang. Nagturukan nyo iti rabi eh. Kwa. Ada na pananmi kadagiti gagayim ko. Ha? Sige, tagpulesa. Ta iturog ko man biit. Ay, po, napuyatan na ka talaga. Ala, masansanin akastatar aramidon ni Nanang ah. No dadduma, marabyan na sumangpet. No dadduma mat, saan nga gawin? Pagturturugan na nga ta talaga. Awan ka di pa dyan Ay, awampay mat, Roy. Simang man ti binulan kon. Anya, kaano nga tanging nagsikog ka? Makatawanan nga agdandin nata. Di tamat lang makabukilan, bakit? Wen nga rod ah. Angam di ta mapukawan itinamnamalakay. Patsak nga agsikugak tumot laeng. Nani, Ha? agbakbakwar ni nanang. Apay nga tan? Ala, ay na. Simruman nga tatay migraine nan ah. Kasta na nga minukumaro ti sakit ti ulo na kat. Kastaya, ala, in ka nga rod alalayan, takaasimad.
Sana may green day to, anak ko. Ha? Anya nga rod ngay nanang? Mabait na ka mangibaga, anak ko. Kababay na talaga. Ha? Apay? Anya tibahin niyo? Pakawanan na ko, anak ko. Nailaw anak mo. Kunak ano saan nagbunga dayjay ang Ay, di kay mawatan nanang. di na ko mga gurgurain awan. Sorry. Engem adda boyfriend ko. Kat namin adaw na nailawan kami. Ikat kita masikog akon. Anya? Ay, di kay man mangrabak nanang. Saan man anak ko? Saan ka mangrab-rabak? Masikuga ka talaga. Nasuro ka makabulan to'y inawag. Anya? Asino kumamot tinubyo yo? Jay, naamamok idi kasariyo ka ni Roy. Anya? Lukasta? Nabayagan nga danubyo yo? Wan, inlimod ko laang. Ta amangan nulapdan nak ama ki boyfriend. Gamit ta masikuga kon. Kapilitan nga ipudno kon ati amin kan ka. Ang asino ngay day ta, Jerry? No, nakita yu idi, tay lalaki akanayon amang isala kanyak, idi kasaryo. Barkada ti kabagyan ni Roy, ni Jerry. Anya? Ay, manutawan na. Kwa? Kagudwa ti tawin ko, anak ko. Kagudwa? Mas natangan ngamda kayo, kasta ka day? Ubingkit di, Jana. Inaunalat basit ngamsika. Mangibabay na bakit? Bakbakitan lang arudan nga makiboyfriend pay laang. Sapay masikugan. Adda ditan Jana. Aklo namon ti amin ang masikugan ni nanang. Dilagbayin. Sapay masikugan. Anyalat sawan nagiti taon ngay no maamanda masikug. Ay, makapasuron. Anyat mabalin mo nga kat ubing paymot ni nanang. Ubing katikas dayan. Nasuro ko na 50 titawan na. Nagsikog pay laang. Bakit? Aging nga adda binulan ti babae. Adda pa'y posibilidad na nagsikog. Kan balumot ni nanang. Basta masurunak. Jak amo ti sawag. May stress akroy. Garang ganjang magayam di katugang ang manakaw. Awan mat binakatan kan ayat tatang. Una nga nagpasikog pa lang mat. Bakbakitan. Awan dakas na tatang. Kan nagayatan na mat dayjay. Awan pailat anak ni Diana nga anak na. Nga may sukat tinagsikugan. Maadlan kaming tulat na iti anak tatang. Sana na ita ti puntaw. Jay kinagatal ti katugangam ti ibagbagak. Bakitan ang nagpasikaw. Nasakit tinagam yaw ta nagtinag iti sabali ni nanang. Amok atatang, kurso na dayaw ni katugangak. Pakpakawan mo ta. No agaramag, tay ubing, sana tay bakbakitanan. Ubing paymat ni nanang. 50 na lang. Bakit ti kastatawan? Tima ko na nga obeng. Kat dagitay ang tawan iti 25 nga agpababa. At damat punto ni tatang iti imbaganakan karoy. Pudnumot ngamin. Imbes sa siyak kumatagsikog. Ngam saan tayo sumutan tinagsikog. Amok, asakit lang tinakam ni tatang na jay. Tanauna anda. Madlaw nga min, nakursunada na ni nanang mo. Anya? Akin sana bali. Damat mako na anobyo na. Takdiran ng samat, tisikog ni nanang. Tsaka mo Ay, masurunak. Anyalat ibaga dagiti taon ngay no maamwanda masikog ni nanang. Akit bay am ti saun dagiti tao Tinapatag. Takdiran ti nobyo ni nanang tisikog na. Madlawan ti tiyan yo nanang. Anyat plano yung itinubyo yung ay. Di ka agkasar. Ay, ori saan ang selebrasyon. Basta agkasar kayo. Agabrod pa ni Jerry, anak ko.
Dandanin ti flight na. Inton agbakasyon, isunto ti panagkasarmi. Kasar kayo pa nga umuna, ananang, tapnawan pa kasarsaritaan nyo. Ay, awan baby, ang kuno niya man ti ibaga ti tao kanyak. Saan mo't nga isuda ti mang pakpakan kanyak? Ken, sa anak, apa-apektaran kadakwana. Nanang, Kuna ni Jerry, inton agbakasyon ka no, sa kamintog kasar. Ni Jerry ati masurot, ta isukot nga rod ti lalaki. nanang, lalaki timpas ngayo. Wen, anak ko. Nika, anyat sangitan nyo ngay. Di ka sangit at kan anak yu pailaan. Kasano aja kang sangit? Katimbawag ni Jerry. Agawawis kit din, tiawanan bain. Ha? Apay, anyat yawawis na nanang. Kasar na ah! Ha? Kunak man no da kayo ti kasar na. Ulbod gayam day siya lalaki. Manangal lilaw. Kalpasan na sinikuganak. Pinagtalikudan na ko na. Ay, nala, baybayan nyo no di na kayo kaya. Di yun ikamat ti bagiyukan ko na, takababain. Uray ko man no saan nga ubing ngam da kayo. Hanggang kasanod nga iti anak mi. No kaya tiyo, ampunan mintimpas ngayon, nanang. Ha? Mayat kayo? Ipampun nyo ti anak yo kada kami nga agasawa? Lakay, pasensya kan no jak na yung man adagos kan kada ito'y. Apay no ampunan tati impas ngay ni nanang. Naibagak kan kwa na daytan. Ay kayat ko ah. Ang naimbag no o manugot ni nanang. Kat ay wag Naku na naman ta panunutan na pay nga umuna. Ngam patsut nga umanugot matla daychay. Ay eksakto ah. Naawan pa'y mo't anak ta. Barang no iti panangampun ta kat maadaan tamutan iti anak. Ay na, sapay la ko mga rodroy. Sa bagay, awan sabsabali iti ampunan ta. Tamis mo akabsat ko, Roy. Ampunan nyo nga rodin timpas ngay ko. Ta tinalikudanan ni Jerry ti anak na kanya. Jakon makontak ti awanan, pain a lalaki. Ay, agyaman nga rod nanang Sana bale, awan mo't sabsabali. Mismo akabsat ko ti ibilang mi nga anak kan ni Roy. Ay kaawan kan sumre ka kiti trabaho anak ko. Jak masango ti agaw-awir. Anya trabaho ti sir kanyo ngay. Para lutong iti may sa beer house. Ket amangan no agistiinak iti pagtrabaho. Awan ka di pa, Jana, bakit? Saan ka pala masikog? Ay, awampay mo. Adaman binulan ko. Kasangsangput na. Kasta ya. Hala. Di ta mapukawan ni tinamnama bakit? Dumteng tulat ta. Saan pa'y siguro nga ita? Ay, wana. Sana bale. Adda ni baby aliwliwata. Kabayatan ti panangururay ta iti anak ta nga agtao da mismo kadata. Uwan bakit? Okay. Kumusta ka numot na ni nanang iti ayan ti trabaho na? Di mo't agaw-awid ay. Agawid to kanumain to no may alawas. Adda kanu makadwa ng agawid. Ha? Sino ka nungay? Diyan mo di na mo imbaga. Maamuan yun tao, kuna na mo ilaan. Adda kadwa kasi mangpet anak ko. Joel, iso ni Jana nga anak ko. Naimbag nga oras mo, Jana. Kastamad. Ala, sumrag kayo. Sige tayo nakitaan tayo lutlutwag. Sino di kadwa ni nanang simbang pait yan ha? Tsaka mo masurunak manan no kastoy lang. Ha? Apay manan aya bakit? Atapok nga ang mga nunobyo naman ng daychay. Anya? Ay kat awan ta akas na. Basta barulakit di. Oray pa'y baro, masurunak. Saan sama ta trabaho ti ginagara ni nanang ijinapanan na? Relax. Di ka agong unget. Aw-awatam latan ni nanang.
ubing pa'y ngamin. Ubing nga, bakbakitanon. Nasuro ka na 50 na nga makinobyo pa'y lang amin. Sana nadidigra iti nakasikugkan kwa na. Bumakutan ni nanang ngam saan ngagnak-nakam. Di mo pala sigurado no nobyo na dayjay kung saan. Ay na, sana basta isang pati balay no saan na nobyo. Nobyo na dayjay. Kunak tupay kat. Nagparik na kanya ka nobyo yu ti lalaki akadwayo si mangput nanang. Ay na anak ko, maawatan na ko ma. Kasapulak mo't ati kadkadwa. Tikat ako nainay ko. Okay lang ko man, no saan manan nga ubing dyan nobyo yo. Maditi lakay, tamabiit amatay dyan May mayat day ubing tanapaot pa iti panagbiag na. Ay, no siya ka may sauray saanan. Di kayon makiasawa. Sinaan nyo kay din na dyan lalaki. Ay sana mabalin anak ko. Ngamin, masikog ako. Anya, api nagpasikog kayo manan. Ay, tiyamo ka ka, awanan. Ta, bumakita ka nga ruday. Nangam adamo manay. Nangam sana balay anak ko. Sana kon nga itarayan ni Joel. Tatderan nan tisikog ko. Unay kayo matan. Diyak pala nagsiksikog. Nga masikog kay manan. Jana, bumuludak man iti kwartam, anak ko. Ne, pangusaran nyo iti kwarta nanang. Ay, surutok ko man ni Joel, ijay lugar da. Imblak nak mo't ngaminan. Jakon makunta ka na ko. Apay, nagapa kayo aya? San mo't? Ngam ko na nga agawid ijay lugar da. Tayaban na dagiti dadakkel na tadumanundan. Ang gamawan mo't ten. Sapay, dakkel agatad jay inala na kwarta. Nasuro ka 20,000 pesos. Anya! Anya nga di husto di kunak. Pinanawan na kayo man ang tinobyo yo. Ngalan anak ko. Ikan nakiti kwarta ta surutok ni Joel. Pangasim. Anya turong apa nyo si Mangput nanang. Ala, sumrag kay Mampay. Kumusta tilakad yo? Inalilaw nagtay jaya Joel. Ada mo gayam asawa kan anak na. Kansan lagaya masyakti sini ko gana. Talo kami sini ko gana. Ay na, jak kayatan tagsaw nanang. Tamangan lumasakitan kayo laan. Iso, sige. Isangit ulatan. Anya ngay, anusan nyo Natangken mga minti ulo yo. Nabayag mo't basitan ng agdandan lata dyan Nam apay nga ta, andita mo't lamad daanan iti anak. Ay, uwan nga rod alakay. Jak man amo no apay. Apay no agpakita talangan iti doktor bakay. Agpa-check up ta, tapno ammo ta tirumbang nga aramidin ta. Babae timpas ngayon nanang. Itata nakapas ngay kayon. Kaya't yung kadi nga ipaampon manan kada kami timpas ngayon. Apay, kaya't yu aya nga ampunan manen timpas ngay ko, anak ko. Wan atan nagpa-check up kami iti asawa kat. Ay, siyak gayam ta da diferensya na. Iso adi ka maadaan iti anak nanang. Anya? Iso ano kayat yu? Ampunan min timpas ngayon manan. Tapno babae kan lalaki ti anak mi kan ni Roy. Ay kat, ay da kayong anak ko. Basta di yu baybayan idaa. No bilang tawa nakton. Sana bale, ta kabayatan na napigsaak pa'y. Tulungan ka, amang padakkel kadakwada anak ko. Ay na, agyaman ak nanang. Kat pasensya kayon no nakangag kayo kanya kitag kakasakit sarita iti kalabas. Ala, lipati munda kita anak ko. Mabainak lang amin. Kat agyaman ak. Taim paayanda kami iti ampunan mi iti manugang yun nanang. Ala. Basta aywanan nyo anaimbag da kita addim, nga agbalin nga anak yun.
Ta kami nga rod kanila kay tinang padakkel kadagiti dua ang kakabsat ko ngayon bilang mimeten nga anak. Naragsak kami iti asawak, tauraysan kami anay paayan ni iti anak, adamot ampun mi nga imbilang mi kaspudno nga anak mi. Kat ita, agisiskwelahan dagiti anak mi, kat bumakit meten ni nanang, kat nabayagan asaan anak kinobyo, tanadidigra iti inaramid dagiti ex na. Alakastan, tuy kabsat wano gayem mo, Jana. Alaga gayam, ditaan tinagpatinggaan, di sa balimanan, apakasaritaan, dito'y drama tayo, manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para iti script kan drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan, God bless ka na kayo amin. Manang Biyana! Kapadasan, wano pa kasaritaan ni Kabsat Soto, tintay ipatangatangay drama ita. Kastimanti ko na ni Kabsat Soto, dirma ng biyanang, at dalapintas ang nobyak, kat ipanpan nakkel ko launay. Tauray sana kagwapo, nakatumpungak itinalapsat abalasang. Gapo iti dayta, agganatak amang ikasarkan ko na, tamangan kunak no agawan, ti sabalikan niya. Rugyak man nga rod, ti agsalaysa. Nagpintas ka talaga, Sarina. Saan ka maumuma amang mingming ni Dan nakaamamo arupam? Ni Soto met, nubya naklang nga roden, ngam kasla ka pa'y agar-arum kanya. Uray pa'y nga taagas sawat ang ton. Kaslar armen kan tulat ta. Ay ayatin ka nga na talaga. Ay ayatin ka met, Soto. Okay, kasano nga rodan? Dumanon kami? Sigurado ka? Nabiit ta pa yan nagayan ayata. Kat uray kayat ka nga minan nga asawain. Ang mga numaagaw da kapalati sa balikan niya. Ala nga rod, makaamo ka, Soto. Dumanon kayo nga rodan, no kasta ti kayat mo. Tatang, nanang, dumanon tayo. Asawa ko ni Sarina. Anya? Ay, nabiit kayo pala nagayan ayat. Ikasarmaon. Ay. Agpalabas ka pa imot ay, ti sumagmamano abulan. Uno taway no isaw. Ay, un ba't ngagbaysa o soto anak ka? Baka lawas pa lang nga na nagkinaawatan niyo. Agam-amo kayo pa yan ang bag. Amon niyo, ti ugali ti tunggal maysa. Ay na, amo ko ti ugali ni Sarina. Naulim a babae. Na emma, nasingpet. Kasda, ti kayat ko a babae. Natal na. Sana kas karagiti daduma di taawak wakirat. Tumaron tayon. Ay, anyat makunam lakay. Apay, makas asawa ka launa yung ay asutaw. Di mon malabdan. Basta kayat kong nga ikasar ni Sarina. Apay, anyat kinayat ginubiam ken kasutaw. Nakapimpintas nga may dilig itilangam. Anya mo't kasta pa nagsasao yung tatang. Guwapo ak mo daw. Wain, ang napintas unay ginubiam. Kasya itilangan ni Rosana Roses, hindi kalaplap satan na. Iso nga raw da kayat kon nga ikasar, taama nga numaagaw da pa'y kanyak, tatang. Kakaiso na akinayat nak, iso nga sawa akon. Nagpintas mo di asawaan ni insan ko nanti? Nakajakpat ni insan Soto Wen nga rod Ay wen, dumanon kami ntaw, inton bigat. Ada pagluganan amapan ijay lugar tinobya na. Sumurot ka, bele. Ay, kayat ko, auntie. Tapno makitak man mo, ti lugar pa kay kamangan ni insan ko? Nala nga raw, agsagana ka. Tama sa patayaw nga agrubwat. Pumarbangon tayo kanaw. Tangay kayaten, dagiti ubing tagsimpa. Palubusan tayo idan, abalayan. Ay, wen, aabalayan. Aganat mo't nga may na mga sawa to'y anak main.
Basta daytoy tiyunay-unay ko, Soto Barok, Tangay kayat mo nga asawaan ti anak ko. Sikan ti makamo kan kuana. Sikan dakin kargo kang kuana. Kat sapay ko ma, taya tamitag nanayon ni Sarina nga anak ko. Tapat patgag unay ni Sarina. Ikarik na. Jak to paldaangan ni Sarina iti sidong ko. Agbiyag to akasla reyna. Siyak tiyag trabaho para iti pamilyak. Agtalina ito lang iti balay ni Sarina. May kagyamanak nga ron no kasta Barok. Kat no bilang di monton kayat tanak ko. Kat kayat mo na sinaan. Isublim itinasayat kanya. Tas iaawat aklat takang kuana no bilang laang. Jak isubli ni Sarina kadagayaw na. Ay ayatek ti anak yaw. Kat ayatek pati ti mading nga ugali na. No, adaman bilang. Kawan na. Kasta tinapod no nga gayat. Ayatam, ti si bubukal na kinatao ti tao nga ayatam. Nala, hintay nga ron pagsasangwanan day tay naluto at taraon. Abalayan. Ante, saan tay kadipay nga agawid? Rabiin. Umyan tayo kanon, tasapain tayo ti agawid no bigat. Nabartag mo nga ng tay driver tayo. Anya? Ay, ala, nariga mga agpaiso. Ang mga noan niya ti mapasamak kada tayo no nabartag ti driver. Nagpintas ti lugar da Sarina anyan te. Naglawa pa ti paraangan da. Uy nga raw. Mayat ti agis tambay dito'y paraangan da iti rabi no kastoy asulag. Wen nga ron ante. Uri awan silaw ta lagmut. Nagdakkel di bulan. Ha? Ante? Asino di nagkatawa iti napigsa? Nay, ay, jaka mo Ni abalayan sa amay. Ada siguro kinatawaan na. Kasla saan mo tabusis ti bakit jagat katawan ti? Unaw, ni Sarina. Nanala, agking kinaltil na sigaraw kan ni Sotaw. Sarina, anya ka niya talaga tikat katawaam. Gusto na. Itay pa ako manatawa ka. Di mo matiyarod ibaga tikat katawaam. Ay na, pasensya mo anak ko Soto Talaga akastana no dumakkel ti bulan. Ha? Ada pangaruan ni Sarina? Kasta ka din, ano? Kasla kastan, sana bagtit anak ko Tasag paminsan mo't lakas ta. Kan masapula bantayan, tanudad duma tumaray arumwar. Anya? Jakman amo no mayranran na laeng wano anya. Katadakan ka no maupay kan ni Sarina. Adapay gundaway mo agbabawi, Barok. Ay, saan na nang? Ikasar ko lapta ni Sarina. Kadakan ka dayta Basta bantayam nga rod anak ko Ulitak. Si Kanton, dakin kargo kan kwa na asawam ka nga rodan. Wala na. Ay, iti marayan. Kamatam ni Sarina, asultaw. Wala na. Sarina, mabit lang. Uray nak, di ka tumaray. Sotaw, anyat napasama kidirabi Apay, akinamat mo ni Sarina. Ay, ako agin kinamat kami lang nanang. Gagangay iti agayan ayat Agin nantil da nga kinamat. Ala, agsagana kayo, ta nakarubatan ti driver yaw. Umuna kayo nga agawid, tas maruno kami to ni Sarina. Apay ngaya di kay nakikuyo ga nagawid ka da abalayan, Sotaw. Kunak man nagawid kayo kan ni Sarina ije balayaw. Agawid kami to no sa alen na silag nanang. Ay, sa bagay. Wag, may mayat no pagkalma umpay tanak ko. Ano kasto asalag, ay talagang agbalin na hyper ni Sarina. Wala na. Kat no kas pangarigan ta di monton maanusan tanak ko,
Isublim ko maana saya at kanyak, wan. Taure kasta ti anak ko, napatigunay kanyak. Nakakaiso na nga anak ko ni Sarina. Kumusta ang tiriknam, Sarina? Ala, apay akong kumustain naknay. Kat sigud mo't amayat tiriknak. Agyamanak, limpyo man na nakasarsarita to'y nopyak. Dita ka di pa'y agawid ijay lugar yung. Kunam, agnaud ta ijay, aging gati kasarta. Uy, Sarina, agawid na nga ruda ni Tibalay. Yam ammo ka karagiti kakabagyan ni. Bakit? Ada nadlaw mau itagbali na manugang ta. Nadlaw nga. Ay, anyat kaya't mo asawan, lakay. Hindi na pantayo di manaw na di lugar na namitlaw na si putak nga agis-isam ngagmaymay sa. Anya, ke normal mo day ta iti taaw. No ada malagip mau ang makapaisam. Ket sana baliklikan ti panagisem mau sana ya. Wala hangim sa balay di nadlaw ka ni Sarina. Sa balay di panagisem na. Anya, Akin agtantanamitim pa inokwa. di lamad-madlaw mo alala kayan. Overthinking ka, may. Adan sa matil-tililing jagbali na manugang ka. Anya, agulay mo ka, mamay. Tilay bagbagam. Lay, The tricycle la si Mardang iti batog, lakay. adan ti anak ta. Kadwana ni tililing. Sarina ko na kuma. Kita pa nagsasaong. Tama nga no, ada makangigken ka. Kat maidanon pa ikan ni Sarina. Kababain. Panang dadaal, iti agbali na manugang tati kasta nga ibagbagam, lakay. Nalalala, ikakit sabtun idan. Tanay, nagadag ti kargada. Unay kadaswerti mon kaanakan. Nagpintas jagbali na nobyam. Nagpudaw pa'y. Ginayumam samad. Ah, nyangkel karinyumad. Saan mo na? Jakto pa'y nagparikat na nangaram ken kwa na. Oo, patpat siyam. Imposible mo't daytan ah. Ado matarigat tinagdalalam sakbayan na pasumbat mo. Amang ano pa'y kwarta tinagastos mo kenkwanaan niya. Sakbay ngay naklon na ka. Ay, saan mo ta, Uncle? Basta labnak ni Sarina. Nainlab unay kanya. Ay na, nakapapal ka kaanakan. Kuma, adamit masapulak akas etinobiam. Napintas, napudaw, sexy, ubingan na. Itikas tatawan nyo, Uncle. Adayaw na makasarak kayo, itikas tinobya. Malaksid siguro, no? Ato ti kwartayaw, mapalbalin pa eh. Angam no kastang istambay kay lang arudan, artek kayo pa eh. Ay, asino nga ti mangayat ka na kayo. Ah, grabe ka mo't nagsasaw, Soto. Gapo talaga tiyamba kay tinapintas sa nobya. Kunamat na sino kan nagsasao. Limastog kamutin kanakan. Nini, ay isan mo taangkan. Ibagbagak lang tagpaisaw. Eh, ano ti mga apal kanyak Sarina? Apay ko na. Apay, Soto. Wala, ta nakatumpungak ka na tinapintas a nobya. Kat si kaday ta. Ay na, paraudak launay ken ka. Thank you nga rod, ano kasta, Soto. Uy, Sarina. Ay ayatin ka, nga oray anyapay ti kinataom. Isong nagsagana ka. Tainton madamdama. Mapanta agis tambay edi paglaklakwan da iti barbecue. Ano ti tattawi jay ka? I-display ka man ano biyak. Sika ti kapintasan ditaw. Awan ti kaskan ka napintas ditaw. Nagningisit dagiti babalasang ditaw. Man-mano tinapro daw. No adaman, naasawaan na. Kasta aya? Iso nga short pant ka, no madamdama niya. Kan agis sleeveless ka. Tay ora lang makasisirap ti pudaw mo.
Ta paapalak man nagiti babaros akalugarak. Anya? Apaw, wala yun tasuot tinobiyam ka anakan. Puro nagkiting, makasisirap ti kinapudaw na. Sana balay ta bagbagay na angkan. Wan nga raw. Ay no, nagswerte ka talaga ka anakan. Makapaapal ka. Ay, saan na kayo ti mapapal kanya angkan? Adu kayo. Kita nyo na iti babaros dito eh. Nilat ng sarina atin nakaiturungan na iti matada. Wan nga raw. Apay, awan lat kabsat tanubiyamon kanakan. Ay, awan ang kan. Agmay-may sa nga anak ni Sarina. Sige angkal ha. Ta mapan kami bit dito store. Inak pagmeryendaan to'y nobya. Ay, bakay. Umay ka kanay. Bakay. Apay ayala ka. Umay ka. Apay. Kita ni Sarina. Ada je poon te kalamansay di tarubayan. Kita manay. Na. Dalawa nga makita di tao ta silang ita. Ha? Ala. Anyat kukuanan. Nakangatumay dagiti dua nga ima na. Santo. Ag tilay. Makita? Lehos tao di ko nak. Ada tiltililing na sa babae. Tangiwat mo. Mangag na kalakay. Masapaw lang makasarita sa anaimbag di anak ta bakit narigatan. Anya tiltililingbot nga bagbagayo. Awan mo ta? Limpyo ni Sarina. Ay, limpyo siguro. Ano, basik tibulan, anak kao. Ay ngam no dakkel tibulan, sumraw. Hindi pala anadlaw ko na takin ko na. Ngam nagul uli makaklay. Sumapol ka sa langan iti sa baling asawa, manakaw. Ay, saan na? Ay, ayatak ni Sarina. Diya akong makasapol iti kaskan ko na kapintas. Oray man pintas na amin na pintas, no kas Jemart. Adamad kayang pangarwan na. Paagasak to tatang. Saan mo't anak araw? Maalapay dahi dya iti agas. Ay, Saus. Soto, anak ko. Agpanunot ka na imbag, ah? Tanariga, ti mailawan. Hey, papadam suto. Inak man makipurdiya, angkal. Isupay ti panangdanda kanyak. Ha? Ay, katwan na kanakan. Kahit inobiyam ngay. Imbate medyo balayaw. Asinot kadwa na ngay. Awan ah. Agmay-may sa ta rimarmot dananang kantatang, angkal. Aya. Ay. Hehe. Alang arod kanakan. Mapankan. Tapno saan ka amaladaw. Naimbag nga oras mo, Sarina. Anyat masapul yu, tata. Siyak ni Karinyo, Uncle Nak ni Soto. Iswa di kagbabayin kanyak wen. Ay wait, kayat mo ti kanan. Ha? Ay, katuwin tata. Adda awit ko. Sa nga bandihado. Wala, pastrikenak nga rudan. Ta iti uneg ti pagsaritaan ta. Sapay lang kumata di nakkuraan iti dating ibagak Sarina. Sakbay nga ibagak dayta. Kayat ko pa nga ipakamo analawa ti dagak. Ni Soto awan dagana. Adda 5 abakak, 20 akalding, 3 anuwang, ken 10 ababoy. Ha? Nagadun? Wen abay, adaya kasta ni Soto. Awan, saan kani? Awan nga rod. Adda atay baboy na ngam parchen mimut intun kasarmi. Akin, adda pa'y gayam lugan ko. Daan na lugan, ngem natibker pa'y.
pagserservis ko no mapanak ag palengke. Ay, baknang ka nga rod, ano kasta? Medyo. Iso ano kaya tinak. Duwatan ton nga kinkukwa kanang itisan ni Kwak. Ala! Kaya't nakaday, tata? Well, promise, nalab at first sight akin ka, Sarina. I love you. Kasanon ngay ni Soto, no aklonen ka. Amangan no agunget. No kayat mo, agtaraytan. Uwan Sikat makaamu, tata. Nabakbak ng kagayam ngam ni Soto. Aga-agaw nga ulit ang traidor. Awan mo't madingin aramid ko kinkwana aping inagaw na tinobyak kanyak. Apay na lang. Malala, bayamaw. Di tati pakakitaan asaan na napudno ni Sarina ken ka. Saan na ni Sarina ti pabasulan niyo? Jay ulit ang kukit niya. Amo na anobyak, inagaw na. Mala, bayamon. Sana bale, tasaan kayo pa yan nagkasar. Lipat mo ni Sarina. Ay, nasaya at may tentaray ni kabagis mo akarin niyo jay nobya ti anak tabakait. Akait, ayan ni Soto nga ay. Ada iti silid na aglala daw, di pa'y nangan. Ala, bayam ta makailiw-liwag tumot laday jay. Naimbag ta di na ibaga asurutan na ni Sarina. Di na mo amaw ti pangsurutan na ken kwa na. Tawan makaamaw no sa dino tinapananda ken ni kabagis ko. Kumusta kan, insan? Saan ka na naliday? Kasto insan, medyo naliday pa. Ngam saan na yun? Ay, wan, insan. Si Mang Putmutun da angkel kan Sarina dito lugar tayo. Ne, ang tanang ka, insan, ang mga numang riribok kamot. Saan insan? Idi mo kasla kayat ko tagdangran. Saan itan? No, kasta. Naklon mo ti amin? Sana na nasakit tinakam mo? Saan insan? Siyak mo't lang ti marigatan no gurgurak latainan. Sa baybay akon kasinsin. Oh, sorry na. Itay kapay lang agkat-katawa. Anyat kat-katawa maya. Ay, apay ngaya kastaka. Adan samad pangarwam. Taman madlaw ko. Basta kabos. Kastaka. Ay, isublikan sa langan ka ni Soto. Anyati ko na! Ya, kunak, isublikan ka ni Soto. Agsinatan. Kasta gayam Kasta gayam! Ala, ang diretso ka ni Jebalay na Sotohan. Di ka nagsub-sub nilito, Sarina. Ay, sus! Andiyan siya mauro-uram ngayon! Ay, sus! Di balay ni Uncle Carinyo. Uram ka nun ni Sarina. Anya! Abay ka no! Ay, diya mo nagapadan sa kano. Ay, kahit, ayan ni Uncle yung ay, nakaruwar ka day, di na balay na. Ay, hapa. Wanante, isa ti kadwa damang sabsab sa bitapoy. Ay, Naimbagatan na sabsaban na dagos. Diya la kusina tinarugyan na nauram. Ay nasuto ka na kahan, pang-asim, umay mo sukunan ni Sarina Jebalay. Ha? Madyakon, tsak kayatan na siya babay. Di na kayat ti pumanaw. Umay mo sukunan barok, kitsure itinaramid ko, tsaka muakas dyan na siya babay. Ano sa mangkal tayo taray mo nga raw? Madyakon ka na kan, kaya't ko na sinaan. Ngam di naman kaya't ti pumanaw iji balay.
Kasta unay pa nagbabawi ti ulitig ko, ngam talaga adjakon nakibiyang kadakwada. Nadamag milata na pimanaw ni Sarina asana nagpakada, kat nagawid kanon iti lugar da. Adamot pagsayaatan ti panangagaw ni Uncle ko iti nobyak kanya kidi. Tano sana napasamak dayjay, nalabit, ingkasar ko lata ni Sarina, kat jak amo, no anya ti sitwasyon mi ita, no bilang nagasawa kami. Nagaramak nga rod iti sabali, kat iso ti ingkasar ko. Kat ita adan duang anak mi, kat naragsak kami, asa nga pamilya. Alakastan, tuy gaya mo no kapsat mo, Soto. Pagyamanan manan, tingkay panagdangag iti sa balya pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para iti script kan para iti drama iti gayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan, Diyos tagngina ka na kayo amin.